Оттон биһиги Малтааныттан 1009 туох ухаас тахсыбыта бу холкуостары бөдөҥсүтүһүнэ оччоҕо холкуос, сопхуос буола илик. Ыстакаанньам истиэн үс Малтааны Ыстакаанастыа холкуос баар сонно буоллаҕына бу манна Каландаршвили холкуостар манна үчүгэй холбоһоннор бу ууллаах Чаппаайа Төхтүр биир холкуос буола олороллор этэ. Билиһдээсиннэн буоллаҕына Ньурба киһитэ учуонай оҕолорун Христофор Иннокентьевич Саабынап диэн Ньурба киһитэ этэ. Холкуос билиһдээсилэ. Онтон солбуйааччыннан буоллаҕына ол Стаханов холкуос билиһдээсилин Самсонов Дмитрий Нестерович диэни уонна Чаппааттан мусукаан маарата Егоров бээким эрэ диэн туох да мусукаан иһин баайдыы ол икки ылбыйааччыларбыта. Онно туохтан көһөрө киирэн барбыттара. Туохта түүннэри күнү тракторынан дьиэлэри көтүрэ-көтүрэ дьэ манна та ким Төхтүргэ, ким Уулаахха, ким туохха Өктөмҥө Ким Чаппаайапка курдук бүтүннүү ыһыллан Покровскайга тиийэ. Онно саамай элбэх хаһаайыстыба бу манна төхтүр өттүгэр киирбитэ. Уонна онно аны туран барбыт ол киириэхпит иннинэ буолла бу Тараненко диэн хотон сибилигин турар буолуохтаах хатта. Ону онно киирэммит биһиги аҕыс дуу Сэттэ дуу киһилээх биригээдэ уонна бу мантан бааллар этэ ким Попов Николай Семенович, Винокуров Бүөтүр Бүөтүр, Сосуойа Боппуонньа уонна Дьэниисэп Сэмэн диэн этэ түүтэн көмөлөһөн. В общем, уонтан тахха киһи сүүсээ уутугар Ол тараньыакка хотон тутуллуохтаах хотон маһа кэлбиппит. Ити туохха диэринэн. Оччоҕо манна ким диэн Көппөтөө диэн ааттыыллар этэ. Уйбаан истин оҕонньор баар этэ. Нууча наахыннаах. Ол оҕонньор дьиэтэ салҕааһыннаах онно дьиэ баар этэ. Онно олор дьиэ. Ону дьэ көрдөбүт, ол көрдөбүт, көрдөбүт туох даҕаны тоҕо саҕа дружба да суох, туох да суох барыта ручной, биппирүө биир сүгэ. Кэптибит, онтон дьэ ол көһүү саҕаламмыта где-то 59 сыллаахтан быһыылаах этэ. Оттон дьэ ол көһөрө киирэн барбыттара. Биһиги онно биһи көһө киирбитигэр бу Төхтүргэ баара суоҕа биир ампаар хотону өссө тутан дьэ бүтэрэн эрэ манна бу баар ити билигин кимнээх олороллор дьоо Поппонньо Бүппэппиэттэр бэчэрээччилэригэр баар этэ. Туохтан Нөмүгүттэн Чоорбо диэн киһи биригэдьиирдээх биригээдэ кэлэн тутан бүтэрэн эрэр этэ. Ото уулусса буолла биир этэ, харандааһы уулусса. Ити дьаамнар олорор сирдэрэ. Бу арҕаа өттө бүтүннүү быраас бааһына этэ. Ити эргэ маҕаһыын баар буолбат да. Ол турар. Ити итиннэ бааһына этэ. Итиннэ хата бурдук аһыллар. Тыраахтардар баҕадыыллар. Туохтаҕын иситтиэрэннэр. Биллэн турар, хаһаайыстыба саҕан аҕыйах буолуо. Онтон манна Яков Николаевич Епимов диэн киһини управляющайынан ииппиттэр этэ. Ол киһи буоллаҕына туох кини вообще үрүҥ бүдүктэн дуу хатыгаат дуу киһитэ. Ол кэлэн манна итиннэ ол Хара дьыллар дьиэтигэр олорон көһөн кэлэн оттон балтараа сылдьыт киһи курдук үлэлээччи. Холкуос оччоҕо. Ол кэнниттэн буоллаҕына дьэ ол кини кэнниттэн кини уурайбытыҥ аны Лукин Аким Николаевич этэ Ол, ол, оны ол кэлин үлэлээтэ. Оттон дьэ алта соппо аны билиэҕим дьэ били холкуоспутун ол ханныгы били холкуоһу уже туохтаан холкуоһу аатын туохтарын сопхуос диэн тэрийиллэр. Дьэ ол сопхуос тэриллибитигэр былаһаан маҥна таҕыйар билэмэ Эдикиэп Николай Графович Эдикиэп диэн киһилээбитэ кыратык ол кэнниттэн Степан Егорович Стручков көрбүтэ Абнахтан Дьол кэлэн ити киһи уһуннук үлэлээн Ленин орденын ыар үтүө суохха пенсия тахха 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 дии үлэлээбитэ манна. Үлэлээбитэ дьэ туохха республикаҕа тарбахха баттанар туох дириэктэринэн ааттаммыта. Мээнэҕэ Ленин орденын биэрбэттэр буолла. Дьэ бу ол саҕана Бу Хаҥалас улууһуттан кини дьони Үлэ-хамнас барыта этэ. Тоххо буоллаҕына киирэ үчүгэй оччоттон вообще үчүгэй үлэлээҕинэн аатырбыта соппуос. Туох даҕаны түөрт биригээдэлээх Төхтүр Чапаев Улаа туоһун Өктөмҥө була күүһү аахсыах гынан баран үксэ туохтар Нэһилиэк орто киинэ сэбиэттэр онно салайааччылар үлэлээн үлэлээбит сирдэрэ. Токуо нэһилиэги буолан салайбыт сирдэрэ. Манна буолла биһиэхэ буолла сопхуоспутун кэннэ дьэ ол дьэ тутуу бөҕө барбыта, хото бөҕөлөр тута киирэн барбыттара. Түөрт сүүстээх диэн манна олорбут. Ити арҕаа суохта үрдэ улахан 400 түгэннэрин киирэ хотон туппуттара. Аны туран улахан чуурашнай диэн, кыра чуурка диэн, икки субан сүөһү турар хотонноро. Молодежнай диэн ити тэппиэттэр арҕааттыырыгар. Аны ородийнай диэн, онно арҕаа баар этэ. Уонна туохта бу Тараненко. Алта хотон баар сибинньэ хотоно уонна сибинньэ эмиэ баар этэ, сибинньэ хотоно баар этэ уонна десэ. Дьэ, үлэ-хамнас буоларбыта. Ата кэнники буолла оҕолбут сүүһү сүүһү аахсыҥҥа элбээн тыһыынчаттан таххыбыта, тахха дибита барыта ынах сүөһү Сылгы сүүһү буолла где-то түөрт биэс сүүс этэ. Биэс алта туохтаахтар этэ. Сылгыһыт баар этэ. Вот. Курдук дьэ хайыһы бириэмэ түөттэ биир тракторнай биригээдэ түөт буоллаҕына күлэ-дьүү Ивановта диэн илииннэн кэлиннэн оспут диэтин үлэлиирэ. Хас арыы аайы туох Орто такылы киһилээх Иванова. Оскуола оҕолоро саала бары ити улахан обургу оҕолор 10 13-тээх түөртээх оҕолор бүтүннүү кытталлар этэ. Ас сиэтитигэр, оҕус сиэтитигэр. Онно ат оҕус ол туохтарга трактор толкуо тракторны эрэ бригада баар этэ. Вот. Тракторный бригада уһуннук, хаамай уһуннук Сивенобуотунан хастаһыл Наумов Никитий диэн үлэлээбитэ. Туохха Сивенобуотунан буоллаҕына Көдө дьиҥньин салайбыттара ол Гымартаков Платон, Ильин Абрам Степанович Так, а уонна даҕаны элбэх ким эмиэ илээдибитэ. Оҕонньор Ньукку оҕонньор Андреев Андреев Ньукка Кэлиҥҥи бириэмэҕэ Сесура Боппуонньа ким эмиэ илээдибитэ Осипов Дьүөрдээн курдук элбэх чолбоһон бу үлэлээбиттэрэ. Трактористарга кимнээҕи кытта бииргэ үлэлээбиккиний? Кимнээх үлэлэспиттэрэ? Тиэхиньикэннэ хааттыллыы буолла. Туохха гаастаах кими. Гошаны кытта буоллу Уонча тракторист. Лапкаҕы, лапка. Уонча туох массыына, массыына турбута. Юрий Ильевич, те водовозка өр баар үлэлээбитин хас сыл үлэлээбиккиний? Сүүрбэччэ Ээ, наһаа өр, аһа. Онно ханна уу кутаҕыный дьэ, хайдах үлэлиэтигиний? Фермерга. Ферма буолунай. Котельная иһин баар буоллаҕа. Тиэхиньикэн үчүгэй этэ дуу, хайдах хааччыйаллар этэ дьэ? Нет. Бэйэҥ ремоннанаҕын игин. Олоҕун туоҕун улахан аҥаарын Гоша иһин биир тракторинан үлэлээтэҕэ. От бөҕөтүн оттоон, от бөҕөтүн тиэйэн, мас бөҕөтүн тиэйэн, ол саҕана бары нэһилиэнньэ барыта маһынан оттон олордохпут Ол саҕана Семен Петрович бригадир, Да. Дени дьаһайар барта. Трактористан сөптөөн сыллаахтан үрүҥ баскатаххан бурдук ыһаан, туохха сылдьан үрүҥ баска үлэлээн бурдук ыһыма Иванов Салава, Сергей Афанасьевич, Дьахпей Өттөмнөр баалар этэ. Афанасьев Сеня. Эй, Афанасьев Сеня, Афанасьев Сеня үрүҥ баска үлэлээбитэ быылаах. Огорокку үлэлээбитэ. Огорокку үлэлээбитэ. Вот, онтон дьэ ол үлэлээн баран манна килэбин Отон хас икки хас сыл үлэлээтим, үс сыл бүгүн баска үлэлээн баран бурдук аһаан Эй, ким Архипов Алексей, вот я ол кини кытта бол элбэх үлэлээтим бүгүн баска. Иккиэн сиргэ хоруйан сайыннары кыһыннары хаар типтэрэн ииннээн бииргэ буолну үлэлээбитэ. Адъютанттар Петя Раха Володя үлэлээбит То есть Тараа Володяны кытта бииргилэм от тиэн ииннээн. Володя элбэхтэ бу ким Наумов. Киэсэ, Онно мин эдэр буолан, оны гиндер кытта бииргэ. Кинилэртэн үөрэннээн. Балтаанаттан от тиэйэн, дьабдьиттаан, үлэ бөтү үлэлээн буолла. Туохта эрдэххэ. Туохха онтон дьэ бу от тиэйэ кэлбитим манна Семен Петрович это биригэдьиирдээбитэ. Тыл мен Семен Петрович. Онно диэҕэ тохтаан от тиэммит, мот диэн, мас диэн, үлэ бөтүллэ эмиэ мас түрүлүөккэлиибит, хайыыбыт те. Бу Гоша им буолбат да Гоша. Мас, мас Гоша мас Козлов Володяла. Володя, Вася, клубный, Василий. Суоппардар тубалар Иванов Сенья, Победа Баска, бары бииргэ билэн бригада. Кэнники ити оттон көһөрбүтэ Николай Аҕыс улахан булдузер үллиһилибитим улахан булдузерга дамба олорон ииннээтэ. Вот. Оттон манна кэлбитим, эй, оттон звеньеваттаабытым 5 сыл. Звеньеваттаан окко Гоша буолан үлэлээппит. 5 сыл быһа балаабын толорбутум. Толорон олох. Толорон олох үлэ үлэлээн. От түмүгүнэн дьэ поощрядыллар дуу? Поощряйдан буолар, грамота береллер, хайыылар тэлдэх. Хаачыстым күнэ дии. Хаачыстым күнэ. Премия хаччы биэрэллэр, поощрение берэллэр. Биирдэ тыһыынчаттан 1010 тонна буолбутум. Ити кими кыайбытым ити Баишевы. Баишев кими туох этин? Звеновод, Сыллартан дьүллээтин буолла. Сирдин. Совхозка дии. Төһөлөөх оту тиэйбитэ буолуой? Совхозка. Совхозка саҕалаата дьарбачы. Ханна бостууктаабыт күнэ ханны фермаларга дьэ? Бу манна. Бу хахсытта. Хаамай оохтоох. Атынан. Атынан. Атынан ат оҕустарабыт. Хас чаастан дьэ ынахтары үүрэн аҕалаҕытый урукку дояркаларга хассарда. Эрдэ баҕайыллар буолуо. Билиилэринэн. Билиилэринэн. Кыһынын тугун аҕататтын? Саах диэтэ. Күннүгүнэн от ылабыт. Уу баҕаллар Хайдах үлэлээн хаҕалаабыккыный диэбит туохха. Күн сылтан манна дояркалаабыт. Манна борооску көрө киирбитим. Ампар хотоҥҥо. Онтон кэнники Чапчапин доярка барбытым. 28 сыл дояркалаатым. Ханнык фермаҕа үлэлээбиккиний? Барыларын көрүйбүт. Хастыы ынахтаах буолара биирдэ доярка онно? Сүбэ вести. Тугунан ыгытый? Дойка. Дойка да бар, илиннэн да ыыратыбыт. Араана. Күҥҥэ хаста ыыгыт? Хайын өттүр Оо, баҕамны. Кыһын иккитэ. Былаан бөҕө туруораллар. Ааха, былаан бөҕө Дьэ, пятилетка былаана, соус куоталаһыы. Биирдин ахтан ортотунан төһөнү ыыргыт буолуй? Дөпүнэ. Тыһынчалы индиэн Сарыал диэн фермаҕа үлэлээбитин дии кэнники. Сарыал. Сарыалга да үлэлээбитим Онно старшайгыт ким этиний? Сарыалга булана ким Сусуя Евдокия. Евдокия Игнатьевна. Кинете. Биир өттө Кинини эмиэ үлэлээбитим. Мама кытта үлэлээбитим. Биир өттө Сарыал, биир өттө Мичил диэн. Мичил диэн этэ. Кэнники Мичилгэ көспүтүм, онтон Райдиннайга барбытым. Охранник тирдэтим. Оҕолорум быыстар үөрэнэ хайа. Миры көрдүм, потому что мамалах папа баран көрөн түрүллэ. Урукку үрэллэ дьахтар туора. Урукку били ньирэйдэри бырааттары ыйыр этилэр дии. Онтон дьэ туох ыллаххына тириэс ыллаххына дьэ хамнаскын хайыыллар. Эбэллэр. Ол гынан баран үлэтэ ыарахан бай. Запарник диэн үлэтин диэн аны хонууга ситэн хаалбах хайыыллар. Ыттар ырыта тыыталлар ньирэйдэри барахсаттар. Отчоттор Төһөлүү хасты ньирэй көрөҕүтүй? Биэһин олох синэ тураллар. Биэһинтэн тахса буолааччы. Биэһинтэн тахса буолааччы. Балар өйдүгүн биэһин Сени запас ылааччыбыт. Запас ылааччыбыт биримен ньирэйрэх барахсаттар. Кимнээҕи кытта ньирэй көрөр? Ой, кырдьаҕастары кыттымнары элбэхтик үлэлээтим. Просто Елена Агапьялаах эйгин просто Руфова Настаа Дунялаах игин. Лида, Атласова Клара. Лаврентьева Еле, Семен Петрович Елите, ага. Еле. Сайын ньирэйдэрин кытта сайылыкка көһөр буоллаан ини. Оо, дьэ, оҕо бөҕөтө атаара биин, аҥаара күөлгэ түһэр хайы. Айдах куйдаан бөҕөтө, аҥаары сүүтэрэн да барабыппайлар. Күөлгэ түһэллэр. Ити доруобунай күөлэ барбытта, остановка кэннэ. Онон били ыараҕас баҕайы сиринэн үүрэбит оҕолорбут үүрсэн. Сайын тахсыкка диэ. Аны ти ферма үлэттэн ордоммут аны дьэ хайдах бириэмэ булан ити туохха туох бэйэ буолар этэ дии. Кулуупка дьэ фестиваль бөҕө самодеятельность кыттыы бөҕө Мен бэйэм да сөҕөбүн да. Аны маскарад тигэҕин түүннэри оҕолору таҥыннараҕын хайыы. Оло сирота курдук сылдьан сылдьан аахайбат. Солобуох курдук. Олотуттан үлэни кытта сынньалаҥы эмиэ олох бииргэ сылайдыбыт игин диэн Ох, сылайдыбыт диэн олох. Эдэрдэрэ энчимнээн Ферманнан олох кэнсиэр иин да булааччы. Ферманнан ыры концерт онно манна баран кэлэн Үчүгэй баҕайы баҕабытын суохтуубут ээ. Аны шефтэһиигин диэн баар этэ дьоруут. Шефтэһиигин диэн баар этэ дьоруут. Хатын сирдэри кытта баран опыт таспаһыыгын буот. Намҥа гин бара сылдьыбыккытчи. Ону хаатыска баар этэ онну бу. Коммунар Афанасьевич ин турар этэ. Нам ферматын эбэм туоҕун көрдөҕүм дии хаатыскатын. Эбэм аахтарбытта. Передовикта бире. Онно нам диэн хоруктаах, онно биле уолун бөҕөтөн баат эдэр ыччат тугуттан Коммунар Афанасьевич баар этэ. Мин ааманна телятинцаны киирбитим. Олор илиинэн сайын арай олоробун, ону бу наста бу илдьибит саҥаспытын манна сатыйтыы олоробут, ону миэ киирэ-киирэ уоппуска барыам этэ, холбуйааччы суох, сенакал онтон биирдэ киирэ хотуйан тугун олорон ыммиэ солбуй диэбит. Уоппуска барыам этэ диэн. Ону эчи хата сырдык үлэлээн көрбүккэ диэн. Киирэн биир-икки күн үөрэттэ, сыраан ыттам сүөһү кыстаҕас буоллаҕым дии ол иһин Сразу сөбүлээтим уонна үлэтин хадыр үчүгэй баайына аллараа сайылыкка дии. Уонна сразу үһүс күнүгэр уру уоппуска туран бара ааллым бабушка. Хата мин наһаа үчүгэй үлэлээтим ээ онно уу онтон мин эһиэ хаалар эбиппин диэтим манна ньирэй көрөөччүнү эһиэ букатын кэлэбин диэтим. Онтон оннук үлэлээн киирэн барбытым дии. Онтон бабушкалары аҕыс бабушканы кытта олох старшай оҥорбуттара. Бабушкалар наһаа үчүгэйдэр бары олох көхтөөх баайылар, Итя Тласова, Клава Федотова, Лаврентьева, Елена Кузьмина, Лида Натаха, бу Егорова Дуня, Захарова Шура Миллион. Ону субан сүөһүдэ турбуттара ити молодежный фирма билим үксэ туох нирей, онтон ол өттүгэр субанна тураллар. Наһаа үчүгэй элээхтик үдүлэрээппит, улахан бырааһынньыктарга үчүгэйдик Аһыыбыт, бырааһынньыктыыбыт үлэбит кэнниттэн ырыа-тойук бөҕөтө бабушкалар куоластара диибин диэн бары ырыаһыттар олох. Коллектив көхтөөх бөҕө. Көхтөөх Дружный бөҕө. Наһаа үчүгэй бөҕө этибит. Привес бөҕөтүн ылар этибит. Төхтүк биригээдэтэ буолсунан уһаҕаны аатырар этибит барытыгар даҕаны. Үлэһиттэри баашайдаан хайыыллары. Баашайдааннар уһаҕана туох биэрэллэр? Талон биэрэллэр. Дефицитнэй табаарга. Ол онон баран дефицитнэй табаарынан дьэ ол мин биирдэ электросковородка ылбытым, биирдэ үчүгэй германскай халта оһон ылбытым, сону биирдэ үчүгэй баай махманныһан үчүгэй пушистый куопта ылбытым ол просто астык. Үөрбүтүм аҕай уонна Үлэһиттэргэ төһө болҕомто ууруллар этэ дьэбин ити аһылыгынаан иин Хайта мына кыһыл муннукпут ити түөс үстээх хотоҥҥо. Ол онно пятница мунньахтыыбыт. Уонна онно кэлэннэр табаар атыылыыллар дьэ арааһына дипписиннэр табаары оһаҕын бастаан сүөһү үлэһиттэригэр диэн. Онно дьэ уочараттаан дьонно айдаан куйдаан. Оннук атыылаһаммыт арааһына дипписиннэр дьэ кырсаһаҕал охсоннор диэн диэн ол Онто кенти туом суодуга орыллыбыта просто онно була Ира болан поварды кириэхтээх бастаан ону аһыллаары турдаҕына кыыспыт мурдаах илин барах хаалла. Ара халлара аяк үс хон хаабытын гинне повар көрдөһөнө буолла. Ким келим оны миэхэ кэллилэр не устроятта. Тимур башын нер бурчайда еден боларына повар бу суох буолла. Буолла удубуран неделя аһыллыан наада диэн. Баран поварда диэн. Улим хайдан повар дибин хатанан атыктыыр диэн. Я хоккой буһара мини буһара мин оттон диэн. Муну туох улаханнаар алаадьыны буһарар инигин бүттээ дии диэн. Онно хайыахпын олаҕын били партиялаахпын. Партиялааххын дии-диилэр онно ыыталлар, манна ыыталлар. Онтон ону икки куората художниктар кэлбиттэр. Ону манна наһаа улахан истиэнэ уруһуйдуу ыйлаллараҥа. О дьиэннэр эн хаталаа олох диэн манна хоно сытан үлэлииллэр ола бүтэр куохтарын наада. Анушкин наһаа чүт ол уруйдааттар дии. Айылҕаны, оны дайаакалары, ньирэйдэри, сүөһүлэри, онно үчүгэй бай манна биэдэрэлээх түөтүлэр баран иһэллэр. Бу буоллар бу пьесаны Миланы оҥордубут диир. Аны видеоденнер старший баар үһү отто пьесаны бу бу игин умнагорон темир телятница буян биллэхат диибилинен биэбиттэр бу игин уруһуйдаатым дии. Наһаа үчүгэй оҥорбуттар дьолохон бассейна бу ташураҕына бары вот открытие буолбута. Ой просто үчүгэй, онно үчүгэй бырааһынньык буолбута. Та мебель бөҕөтө арааны туох буолтун аҕам кута эттилэр. Таах просто үчүгэй диэбит просто үчүгэй буолбута. Стенка диэн телевизор үһэ телевизор диэн көбүөр диэн Оһоҕоно параболическай арааны кресло мээккэй мебель диэн өссө хороҕон били аҥаара балыыһа батта диэн аҥаара дарья онно били онно таһаарбыттара дии ол балыыһа кытта биэрбиттэр Онно ол ыам быһыар киирэн бэйэкэ хыньаналлар. Аха, онно эбиэтти кэлэллэр, онно буорунан ас астыыгын. Онно кэлэн аһаан бараллар эбиэттэр. Уонна дьэ бырааһынньыктар тэрийэбит. Онно уолана мин было туох курдук. Туох. Дьахтар күнэ буолун бырааһынтыыбыт, эр дьон бырааһынтан бырааһынтыыбыт, хаҥа дьылбытын ылабыт. Ой, наһаа да үлэлэ хамсаан кэлбиппит. Биздин елканы Ити Сегенбаев тэригиннэр ити Антошка инымыр көтү боллулар. Поп-поп. Добре. Гастролу барар этибит. Хайсы гастролу да барабыт. Концертка ми Ол хаганаттан бары да ырыһыттар дэлбэхтэрин күбүттэр. Бүт дэлбэхтэр Варвара Николаевна просто сүйдүгүлүүр этэ, оһуохайдыыр этэ, биһи онно бартыгар тиккыттын була. Сыанка да көрдөрөбүт, тугу бартыгар гынар. Олох бартыр вперед силериппит, онно бартыгар олох миэстэлэһэ онно олох хаалсыбаппыт. Наһаа чүйдүгүлүбүт сааламмыт эди. Просто хортуоску бөһөн, бурдук бөһөн, Үүт туох барыта былааммытын толорон олох республика битти месяц оройуон бастыыр этибит бу отчуттар эмиэ бүтүрөбүс просто Аан бастаан өттүм куотка уулаах үлэлиһитибит. Ону 1990 ити Карапаскайга Сарел фирматыгар олох үлэһит тиийбэт диэн Неустроев биһиги Попова Анна Михайловнаны кытта биһикини хайан аҕалан онно барайа. Аан бастаан саҕалыырбытыгар оттон Антонова Мотя старшай этэ. Уонна ити Никифоров Витялаах, Васильева Люба, Кирилл, Кириллина Ира элбэхтэр этэ. Наһаа элбэх сүөһүлээх этилэр. Ол просто элбэх сүөһүлээх лык курдук симэн кэбиһэллэр, аны олох оборудованиелара барыта хаҥаллыы Молокопроба тиэм таа көрөн бара соһуйдахпыт аҕай дээ. Аа үчүгэйдик турбаннан бара турар олох аннараатах тымныйан тиийэр малакатаанкаҕа. Оттон чөмпөйдөөн иһэ сылдьаҕын. Үчүгэй баҕайы ону кэлин молоко сразу бүттүлэр да илдьэ барар. Дьэ араас олох куруутун сиппийэ-саппыйа сылдьар этибит. Коллективы наһаа сөбүлээбитим. Ото хайы договарбыт бүтэн баран Төптөрү Уулаахха барарбыт саҕана ким Капустин Михаил Семенович биригэдьиирдиир этэ. Барыма да барыма, ол диэни биэриэм, бу диэни биэриэм дии-дии хайаабыта. Онтон анаратах семьям баар буолла. Ол иһин бардаҕым диэн. Попова Анна Михайловна манна уже кинииттии хаалаабыта. Валерон оччолорго армияттан буолла. Онтон Баран бараммын аны сааһыгар ола иирэ турдум. Тохтурга баран үлэлиэххэ наада диэммин. Ой, хотоннору элбэҕэ. Олох түс сүүстээх хотонноро олох шикарнай да. Мин сарыалга кэлэн киирбитим. Икки өттүгэртээх оло ыраастааһын бөҕөтө ынахтар кытта кыһыйар этибиттэр. Ону барытын ирдииллэр этэ. Аны буоллаҕа сарсыарда дежурнай баар, журналлаахпыт, онно Ким хас чааска кэлбитин ону барытын мүнүүтэтигэр тиийэ суруйаллар этэ. Дьэ онно кыратык хойутаабыт буоллаххына штраф. Бэрээдэк буолуо дии. Нэдиэлэ аайы кэлэн ол кимнээх неустроевтаах КТУ диэн баар этэ дьэссе. Хойутаатахха нем көҕүрү этэ Да, да да да. Онур кытаанах бэрээдэк этэ. Ол гынан баран олун наһаа үчүгэй. Олох сылайбакка наһаа үчүгэйдик үлэлиир этибит. Онурук улахан баахтарга олох күнү быһа хаппаарыны оҥороллор. Сып-сылаас хойуу баҕайы олор хойуу баҕайы, тотоойу баҕайы. Өссө ону таһынан таһырдьа били бурдаах куталлар. Ону таһынан кормосмесь кэллэ. Били кумааҕылаах аабыһын Ону кыбыны ыйтан ынахтар ыччыкты ыыталлар этэ. Улуу ити сүүстээх хотон олох биир да ынаҕа кирдээн көрбөккүн олох барыта сиппийэ сылдьаан үчүгэй баатык ыраастаан ол молокопроводка бартын быыллаан ону барытын ол маннык сото сылдьаллар. Бары истикилээҥкэлээх первоструйканан хайдаан ирдииллэр этэ. Мунньах бөҕө буолар дуо? Мунньах бөҕө буолар ол нэдиэлэ аайы мунньах тойоттор кэллилэр дии-дии Туруорсаҕыт мунньахха? Требованиелара наһаа үрдүк этэ оннуттан үлэбит требованиетыгар оло ответтиир этибит оло хачыгырас үлэлиир этибит оло Ылайдыбыт элэйдибит отгул наада оннук наада диэн ким да нуойду иһитэр нойда бары бары үлэлиир этибит сплоченная эйэлээх им баҕайы этибит онно оттон Тилээтин хотонугар ол онно көтүллүбүт кыра эргий баҕайы Хотон баар этэ. Онно ким Сусоева. Эй, Сусоева диэн этэ да. Анастасия Александровна. Рупова. Рупова. Ол баар этэ. Ол онно тахаҥын аҕыйах хонук холбуй диэбиттэрэ. Ким эрэ үөрдүбүт быһыылааҕа. Ону онно таҕыстым. Оһоҕунан оттуллар ол үрдүгэр диэн эмиэ хааһылара диэн, имнэрэ диэн, саламааттара диэн. Эмээххин онно чэйин кытта ууран турар. Чүөй баатык үлэлээбитим эмиэ эмээххиттэр табахтаан бусхата-бусхата чүөй баатык үлэлииллэр этэ. Эмиэ бэйэлэрэ били өйүөлээх кэлэн баран ол дьиэлэри ол хотон ыты били хотон ыһытайын диэн ол билбэккэ хайдары барыта хааһы ыһыта ол туох ыһыта хайдары приятнай баҕайы этэ. Ол курдук үлэлээн хамсаан барытыгар бары кыттар этибит, олох ылайбат этибит. Дьөппөҥҥө тиийэ баран туохха концертынан хайыыр этибит. Ити Татаринов Туолалаайын оччоххойдон күүһүттэр этэ батта Сыгынбаевтар, оччоххой бэһиэлэй баайлар. Манна атахтар туран кэнники бу КП буолан Роман Захаровичтан саҕалаан Яковлев Анатолий Дмитриевичка бу Тамара Афанасьевнаҕа үс председательгэ үһүөннэригэр үлэлии сылдьыбытым. Күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы наһаа үчүгэйдик үлэлии олороллоруттан ыла астынабын аҕай. Онно манна туохтарын ити объектарын иһин көрдөхпүнэ просто үлэһиттэр усулуобуйалара иһин туохтан наһаа үчүгэй. Живи не хочу, работай не хочу диэбиккэ ыллар. Бытта. Олу аһыгар таҥаһыгар тиийэ барыта хааччыллыылаах. Чего бы не работать, мин билигин эдэрим эбитэ буоллар диибин ээ. Олох киирэмин тигинэччи үлэлиэм этэ диибин. Наһаа үчүгэй условия, наһаа үчүгэй туох. Онно манна сынньаналларын, иин олох барытын хааччыллар, онон эбилигин. Чотто итинники олох дояркатта хаалаан кэнники Ити диэхпарлы биригэдьииринэн түмүктээбитим да биригэдьиир үлэтэ, конечно, үлэһит тиийбэтигэр иһин элбэххэ туохтаах этэ, ыарахаттардаах этэ. Үксүн бэйэн үлэлии сатыыгын, хайыын бэл үлэ турбатын диэҥҥин олох барыларын бile мунньан тараан көмөлөөн үлэни барытын саба тутар этибит короче олох биирдэ да үлэ үлэлэммэккэ ынах ыаммакка турар турбута суох этэ. Онон Биһи сүдү үлэлээппит диэхтэн баҕарабын. Билигин онтон билигин үлэлииһиттэр дьоҥҥо, конечно, баҕарыам этэ кытаатан олох тэтиҥҥитин түһэ ыһыктыма, наһаа үчүгэйдик үүнэн сайдан иһин, өссө үрдүк ситиһиилэри, өссө элбэх сайдыыны баҕарабын. Уонна этэҥҥэ буолун, доруобай буолун. Махсык кооператив буолуоҕуттан Наталья Егоровна үлэлээн кэллэҕин 1994 сыллаахха Мартыга киирбитим манна. Онно хаҥа тэриллэн сылдьар этэ. Ол хаҕына үлэһит элбэх өтө сыах иһин элбэхтэр этэ сыахтар. Растениеводство иһин баар этэ, переработкалааһын этибиттэр. Сүөһү да, сылгы да ол хаҕына элбэхтэр этэ. Оччоттон Мантан элбэх киһи уонна биһигиттэн пенсия таххан барбыттара. За выслугу лет элбэх чүөчэлэр тахсыбыттара. Оттон хоппос тэриллэрин хаҕана докумуон иһин дэлби ыллыбыт этэ онно биһиги КП КП буоламмыт бараммыт докумуон боҕото хаалбыт өттүҥҥэ оттон восстанови гынаммыт иһин дьону стажтааммыт биһиги КПлар пенсияҕа ыыталаатыбыт онон оттон махтанар дьоннор элбэхтэр за выслугу лет игин тахсыбыттара элбэх ветераннардаахпыт ветеран труда букупуттан буолбуттара хойукка үлэлээбит дьоннор. Уонна үлэ бөҕөтө буллаатыбыт. Ол хаҕана үлэ бөҕөтө буолааччы. Партиялаах иһин. Тамара Афанасьевна бу уопсайын төхтүргэ тыа хаһаайыстыбатыгар олох эдэр эрдэххиттэн ыыталаан оскуоланы бүтэрбиттэр. Мин 1984 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн бараммын сразу манна төрөөбүт сопхуостар үлэлии кэлбитим. Оскуоланы бүтэрээт даҕаны сайын сразу же туохха киирбитим, Хайылыкка уже доярканан киирбитим. Үлэлээн саҕалаабытым. Ол хаҕан оттон өттүм хоппуос, миллионер хоппуос. Аатыран аҕай үлэ-хамнас бөҕөтө буруо турар этэ. Онно мин сайылыкка киирэн студеннары кытта үлэлээбитим. Студотряд кэлэннэр үлэлии сылдьаллар этэ. Онно да кыргыттара дояркалыыр этилэр, уолаттара буоллаҕа манна тус сүүстээххэ хотоҥҥо капитальнай ремонт ыыта сылдьаллар этэ. Оннук үлэбин саҕалаабытым. Оннук үлэлээн онтон үс сыл быһа дояркалаабытым манна. Дояркалаан бараммын үс сыл буолан бараммын үөрэнэ барбытым. Тыа хаһаайыстыбатын техникумун булгаахтар отделениетын бүтэрэммин төрөөбүт сопхуоспар направлениенан бартаҕым дии кэлэммин эмиэ үлэлээбитим центральнай бухгалтерияҕа. Икки-үс сыл үлэлээн бараммыт үлэлээн бараммын манна декреккэ бараммын олорбутум. Ол саҕана дояркалыы сырыттахпына онно дьэ били мааҕын кэпсээбиттэрин курдук араас технология барыта баар этэ. Түс үстэ хотоҥҥо Мичил ферматыгар онно старшайынан үлэлээбитим. Онно үксэ бары эдэр ыччаттар этэ. Биир өттүгэр Мичил өттүгэр биһи кыргыттар этибит, анараа Сарыал өттүгэр уолаттар эмиэ үлэлээччиттэрэ. Ол уолаттарга былаана Роман Захарович баар этэ, Винокуров Афанасий баар этэ, Герасимов Лёва баар этэ, бу Андреев Кирилл баар этэ, Платонов Пана баар этэ. Онно өссө Ыҥырынан кэлэхтэрэ дии. Аһаатты кинилэр армияттан иин кэлэн баран уолаттар үлэлээбиттэр. Биир өттүгэр кинилэр, биһиги биир өттүгэр кыттар. Ол оннук дьэ күрэх бөҕөтө буолар этэ. Ынах ыаһыҥҥа төһө ким элбэх үүтү ыырынан дьэ күрэхтэһии бөҕөтө. Наһаа үчүгэй көхтөөх баайдык үлэлээбит. Онно өссө уолаттар да кырдьаҕас дьоннор эмиэ бааллар этэ. Саастаах дьоннортон мөттө биһи уопут ыламмыт иһин үлэлээн хамсаан кэллэхпитчэ. Оннуттан бу оҕобунан олорон бараммын 97, 98 сыллаахпын үлэлээн эмиэ саҕалаабытым. Онтон ол перестройка аһаҕына дэлби сопхуостар дэлби ыһыллыбыттара. Ыһыллыбыттарын аһаҕына биһиги оттон вовремя манна бу олохтоох дьоннор Николай Семеновичтаах, Роман Захаровичтаах ким буоланнар Элбэ мунньахтааммыт манна биһиги Төхтүрбүтүн Өктөмөр хостон арааран үлэни ыыппыппыт. Онно үлэлэспит дьоннор хара баһаамнар, ити Матрена Семеновна Капустина игин баар этэ. Кинилэр хаҕалаабыттара барытын кинилэр разделениетын. Онно бу манна баазата баар буоллаҕа дии, ол иһин былаанга хотонноро, кинилэрэ сүөһүлэрэ барыта манна хаалбыта, техникалара, кинилэрэ. Оннуттан бу СПК Хахсык диэн ааттанан Роман Захарович салалтатынан үлэлээн саҕалаабыта. 1994 сыллаахха үлэлээн саҕалаабыт. Оннуттан бүгүн бу күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии олоробут. Ол хаҕана перестройка хаҕана сүрдээх ыарахан этэ, субсидия диэн суох этэ, бартын бэйэбит үүппүтүн ыан, үүппүтүн эрийэн, куоракка килэрэн туттаран, ынахпытын эмиэ өлөрөн, куоракка килэрэн крестьянскай рынокка туттаран Ол оннук хамнастанан үптэнэн олорбуппут. Хамнас да диэн суох этэ буоллаҕа. Бу кэнники сылларга дьэ үпкэ субсидия харчы көрүннэр иһин баччааҥҥа олортон үлэлии-хамсыы бэйэбит тугу билэрбитинэн, тугу көрөрбүтүнэн, хайдах табыгастааҕынан, хайдах туох чэпчэки буолаарай диэммит салайтаран үлэлии-хамсыы олорбуппут. Эһиил юбилейдаах ылбыт. Эһиил ото тут сылбытын туолбута. Онон бу манна билигин бу үлэ сыла биллэриллибитэ сүрдээх үчүгэй. Уопсайынан. Билигин де былааҥҥы тиһиги сүүһүлэргитин элбэтэ сылаас туохтааҕын иһит улууска биллэриллибитэ. Онон онто бу биһиэхэ сөптөөх хайысхалар диэммит сүрдээҕин үөрэн көтөн Төһө үлэһиттээххин билин? Билигин оттон ортотунан биһиэхэ сүүрбэччэ киһи үлэлиир. Сайынын ото окко диэн маска элбэх киһи буолааччы. Төһө ынах сүөһү? Билигин буоллаҕына оттон төһө сүөһүлээх ньирэйдиин игин 320 төбөлөөх. Онтон ыанар ынахпыт 130-ча. Онон бары үксэ төрүүллэр. Ону ынах сүөһү эбиллэ турар буолла. Дьиҥинэн төһө баҕара биллиэ этэ даҕаны кормовой базабыт даҕаны уонна туох материальнай базабыт даҕаны ону көҥүллээбэт. Ону ти былырын сыр переработка рамыккытти. Инники былааннарбыт. Вот эти биһи сыалбыт сорукпут тем билигин продовольственная безопасность тем дойду үрдүнэн туох хайысха буолла. Тоҕо диэтэххинэ биһи бэйэбит нэһилиэнньэбитин, дьоммутун продовольствие тугунан бородууктанан хааччыллааһын буолуохтаах дойду үрдүнэн ол хайысханы тутуһаммыт биһиги бэйэбит көрбүт сүөһүбүтүн ити Туохтарбытын, эдэр сүөһүлэрбитин бэйэбит оттон астааммыт, ол продукциятынан ас оҥороммут бэйэбит маҕаһыыммытыгар холобура атыылыыбыт. Урут балаа били төбөннөн дэлби туттарар этибит. Онтон билигин балаҕаны дьэ ол оннук хайысха уонна оннук направлениены биһиэхэ биэрбиттэринэн туһанаммыт, биһиги ол онно билигин үлэ-хамнас ыыта сылдьабыт. Тоҕо диэтэххэ, билигин натуральный продукт, бэйэбит көрбүт-истибит сүөһүлэрбитин өлөрөммүт астаан, полуфабрикат оҥорон, бэйэбит нэһилиэнньэбитин, чугас сытар нэһилиэктэри хааччыйыахтаахпыт. Хайысхабыт оннук. Оттон от оттонор, бурдук сиргэ төһөр От оттооһун оттон билигин туохха билигин основном ити арыыларга оттуубут. Урукку оттообут арыыларбытын оттон арендаҕалаан олоробут билигин администрацияттан. Онно оттооммут билигин сүөһүлэрбитин иитэ сылдьабыт. Уонна оттон кормовой ыһабыт бааһыналарбытыгар. Ону күһүн хаас оттоннохторбут эбинэллэр онон. Онтукабытын өссө билигин бу сылтан өссө хайысхатын уларытан өссө элбээтиннэриэхтээхпит. Ити урукку ылларга, например, ити сэбиэскэй сойуус саҕана, холкуостар саҕана бу биирдэ рядка холор былаан биэрэллэр эбитчи. Махтан бачча инди ити төлөбүрэ билигин итинник хуруктар турараҕыт үлэһиттэргитигэр. Билигин то биһиэхэ була госплан диэн биэрэллэр үүккэ, үүт ыаһыныгар. Бачча үүтү туттарыахтааххыт сылга диэн. Онтон салайтараммыт оттон биһи бэйэбит эмиэ былаан ылынабыт. Онно күннээҕин былааммытын эмиэ ылынабыт. Ол, ол хайысхатынан билигин үлэлиэҕим сыһыарбыт. Ото урукку курдук биһиэхэ биирдии киһинэн былаан диэн суох, уопсайынан бар. Тоҕо диэтэххинэ билигин биһиэхэ маннык боппуруос биирдии киһинэн суох, ол иһин үүппүт барыта биир сиргэ кутулла турар буолан, ол оннук холобура кыаллыбат. Сайынын даҕаны, кыһынын даҕаны. Барыта биир былаан. Сайылыккыт туруга. Сайылыкпыт оторуу туруккаттан ити хахсык сирэ диэн иһилээри бэйэҕит билэҕит. Ол онно сайылыктанабыт сайын аайы. Онно то ынахпытын онно ньирэйдэрбитин онно иитэн баччааҥҥа оттон онно үлэлии хамсыйаччабыт. Түнти урут эһи чиэри сычы эдэр үлэһиттэргитигэр дьиэ тутуутугар субсидия диэн Билим балаанаттын аха ИЖС программата сүрдээҕин үлэлиир. Уопсайынан тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн программа бөҕөтө баар. Ол онно биһиги оттон мин киирсэммит үлэлии сылдьабын. Онно буоллаҕына эдэр специалистарга, эдэр үлэһиттэргэ диэн ИЖС программаттан нэһилиэккэ улууска урут 25 квота кэлэр этэ, онтон биһиэхэ нэһилиэккэ оттон үс-түөрт квота обязательно халайа кэлэр этэ. Онно тиийэ эдэр ыалларбытыгар эмиэ дьиэ туттубут. Уопсайынан оттон 5-6 дьиэни туттардыбыт сылын аайы үлэһиттэргэ диэн. Билигин бары олороллор, ыаллар. Ол программабыт аны билигин суох буолан хаалла. Онтукабытын туруорса сылдьабыт. Онтукабыт была били дальневосточный гааннан диэн ыллыннар, ипотека ыллыннар диэннэр ол программабытын сабан кэстилэр. Игинэн сүрдээх көдьүүстээх, нэһилиэккэ оттон эдэр ыаллар олохсуйан хаалалларыгар даҕаны сөптөөх программа этэ. Дьэ, бу бүгүн бу үөрүүлээх көрсүһүү наһаа сүдүк ааста, барыгытыгар улахан махтал буоллун. Олох бу кырдьыыны, ыарыыны киэр кыйдааҥҥыт, олох куруук үлэ үөһүгэр сылдьан, онно дьон махталын куруук ыла туруҥ, эдэрдэргэ куруук эһи холобур, холобургут бу инникигэ сирдии турдун, эдэр ыччаттарбыт эһиги холобургутунан көрөннөр сайыннар, үүннүннэр. Уонна барыгытын кэлэн иһэр үлэ, саас, маай бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин.